Banyak yang belum tahu juga. Ini kan Disco Pantera. Terus namanya Anto. Bener. Nah, kok dia di komen, waktu di komen, ya gue sebagai orang Betawi, gue sorry ya, gue baru tahu nih ada podcast Betawi. Bener. Nah, kok ada namanya Anto Betawi? Bener. Nama asli siapa, Bang, sebenarnya? Nama panjang Rahmat Dwi Putranto. Nama Rahmat Karena Dwi- bokap tuh almarhum orang Jawa dia. Oh, yang Betawi dari Yang Betawi dari nyokap. Dari nyokap. Betawi mana? Matraman. Tapi kalau anak Ada negeri di pas Priok. udah disebut swasta udah diem. Anak negeri. Udah kaget, kaget. Kaget. Tadinya mau SDN mana gitu dia. Kebon bawang. Masuk pagi apa masuk siang? Impres. Kalau gue sastra tuh namanya PKS, Pentas Kreasi Seni. PK. Jadi tiap fakultas tuh punya acara masing-masing. Kalau gue acara tahunan gue waktu itu anak sastra namanya PKS. Oh, Itu Tifatul Sembiring atau Bokap tuh nggak pernah, dari kecil gue nggak pernah diajarin ngomong Jawa juga sama bokap. Walaupun Jadi gue cuman diwarisin muka sama nama doang. Jadi kalau lagi pada ngomong Jawa, aduh anjing gue. Kalau gue sama nyokap gue colek-colekan ngomongin lu mah gitu. Kagak ngomongin lu. Kagak ada yang ngerti. Ada kita. roamingnya tuh ya. Kita nggak ngerti. Lebih sering ngumpulnya tuh akhirnya karena saudara gue yang sempet jadi wali kota itu, nah kan rumahnya pindah kemana kemana, ya, ngumpulnya di rumah dia terus kan paling gede kan rumahnya. Iya. Gitu. Ya, biasanya begitu Betawi itu ya. Iya. Jadi paling gede rumahnya. Orang biar sanggup, ngumpul. orang sanggup. Orang ada, orang sanggup, orang ada. Orang sanggup. Iya. Orang Boleh, ada boleh, udah. boleh. Pokoknya yang merasa dinilainya paling have nih, dia paling have. Iya. Udah paling Dia rame. nampung jadinya, Udah, Bang. buat nampung. Nah, nyokap kita yang cuci piring tuh sama masak. Akhirnya kita yang undang ke rumah kita yang kecil susah. Iya lagi. Iya. Pokoknya ketahu kasta ekonominya gitu. Iya. Lihat aja kalau lagi rame-rame, nyokap kita di posisi di mana nih? Posisi di mana? Bener. Kalau dia Sibuk masak, masak ya. sibuk nyuci, ah udah. Nah, udah. Itu bagian berkorban tenaga tuh ya. Bener. Enggak, tapi bukannya males sebenarnya. Orang Betawi pandai bersyukur. Betul. Iya, Pandai bersyukur. Dapat 200.000 ngojek Iya. sehari. Alhamdulillah. Iya, alhamdulillah. Pulang dah. Pulang dah. Ah, 3 hari nggak kerja gitu. Kadang pernah juga gua kecil tuh guru ngajinya ke rumah. Oke. Orang ada, Bang. Kopai, Dan kopai. tadi orang ada. Ke Kita rumah. kan belum orang Orang ada, jangan ada. kayak kita. Iya. Kita mah ngaji ke sono. Perang sarung dong. Bang. Berarti doi nggak perang sarung dong kalau kita. Perang sarung. Perang sarung, tapi sarungnya bukan gajah duduk tuh. Tapi gue juga guru ngaji datang ke rumah sampai kuliah gue. Iya. Bodoh banget berarti lo ya. Dari kecil sampai Terima kuliah. kasih. Terima kasih. Dari kecil sampai kuliah.